Gwobrau Ardal tu Allan. A'r enillydd yw Cylch Meithrin Pen Parc. Gyda'r Ardal tu Allan, mi ni wedi cael grant loteri mwyn datblygu hwnnw. Mae'r staff wedi bod sy'n datblygu ardaloedd arbennig sydd wedyn yn dilyn y cwricwlwm o ran iaith, mathemateg ac yn y blaen. Gyda ni sawl ardal ni wedi creu, cornel adeiladu, siop blodau ar hyn o bryd i mynd gyda'r thema tymor, ardal tyfu, ardal marcio, gegin fwd, a mae plant yn mwynhau mas draw yn y gegin fwd. Ni'n tyfu llysiau a ffrwythau a ni'n peintio gyda nhw, ni'n torri nhw fyny, ni'n coginio gyda nhw a hefyd maen nhw'n cael nhw amser snac. Mae'r plant wrth i bod wedyn yn cael gweld y planhigion ma'n tyfu a wedyn coginio a defnyddio'r cynhwysion maen nhw wedi tyfu yn yr ardal allanol. Ni'n mynd ar dripiau bob tymor. Ni wedi bod ar fferm lleol, lawr i'r castell yn Aberteifi, ni'n mynd i'r traeth. Maen nhw'n mas mewn bob tywydd, ni'n bwrw glaw neu beidio, maen nhw'n digon awyr iach. Mae'r defnydd tu fas yn gwneud siŵr bod y plant yn gallu cael digon awyr iach yn ystod yr haf a'r gaeaf. Llongyfarchiadau i Gylch Meithrin Pen Parc.